Hi everyone, welcome to my course of Polish. This is lesson number 21. In this lesson I'm gonna show you how to ask about directions, but firstly let's check the homework. I will read now the Polish translations. Try to repeat after me. Gdzie jest parasol? Parasol jest tam. Gdzie jest długopis? Długopis jest tutaj. Czy rower jest tutaj? Nie, rower jest tam. Czy to jest kwiatek? Tak, to jest kwiatek. Gdzie jest kanapka? Kanapka jest tam. Gdzie jest łóżko? Łóżko jest tutaj. Gdzie jest klucz? Klucz jest tam. Gdzie jest książka? Książka jest tutaj. And now, how to ask about directions in Polish language. I prepared for you some useful phrases. Try to repeat after me. Przepraszam, gdzie jestem? Przepraszam, gdzie jest? Przystanek autobusowy. Przystanek tramwajowy. Dworzec kolejowy. Lotnisko. Bank. Muzeum. Szpital. Szkoła. Sklep. Policja. Poczta. Ulica. Let's do it one more time. Przepraszam, gdzie jestem? Przepraszam, gdzie jest? Przystanek autobusowy. Przystanek tramwajowy. Dworzec kolejowy. Lotnisko. Bank. Muzeum. Szpital. Szkoła. Sklep. Policja. Poczta. Ulica. Here I've got some more phrases for you. Try again, repeat after me. Czy to daleko? To niedaleko. Dość blisko. Idź prosto. Proszę iść prosto. Potem. Skręć. Proszę skręcić. W lewo. W prawo. Będzie. Po lewej stronie. Po prawej stronie. Przepraszam, nie jestem stąd. Niestety nie wiem. Dziękuję. Nie ma za co. One more time. Czy to daleko? To niedaleko. Dość blisko. Idź prosto. Proszę iść prosto. Potem. Skręć. Proszę skręcić. W lewo. W prawo. Będzie. Po lewej stronie. Po prawej stronie. Przepraszam, nie jestem stąd. Niestety nie wiem. Dziękuję.
Nie ma za co. That's everything for today. As always, I've prepared homework for you. Good luck!